Si tu hijo rechina los dientes por la noche, eso se llama bruxismo infantil y es más común de lo que piensas. Afecta sobre todo a los niños de 6 y 10 años, justo cuando cambian los dientes de leche por los permanentes. Los estudios muestran que rechinar los dientes es un mecanismo natural. La mandíbula y los músculos trabajan de noche para que puedan acomodarse a los nuevos dientes y al crecimiento. También puede estar relacionado con la activación del sistema nervioso durante el sueño profundo, porque activa movimientos inconscientes. En algunos niños puede aparecer por pequeñas tensiones emocionales, por ejemplo el estrés escolar o también problemas de respiración como la apnea del sueño. La mayoría de las veces desaparece solo al crecer, pero si notamos por ejemplo desgaste, dolor mandibular o el sueño está interrumpido, hay que consultar a un especialista y puedes venir a visitarnos.